15 апрель көне дөньяга килгән безнең өчен кадерле булган кодагыебыз Музафарова Фәймә Мөхтәр кызын гомеренең иң матур мизгеле юбилее менән кайнар котлайбыз. Туган һин язлар килгәч, дөньялар ямләнгәндә, бар табигать күркәм булып, яшелгә әйләнгәндә, кардар иреп боз киткәндә башланган гомер юлың, әллә язда тугангамы изге күңелле бит һин? Язмыш күпме какты, хуҡты, ҡарлы боҙло юлдарҙа, ә һин һаман осаһың күктә, бирешмәйһең уларға. Бүгенге көндә ҡоҙабыҙ Ринат менән Кузьминовка ауылында бергә матур ғүмер итәләр. Ринат ҡоҙабыҙ уның пар ҡанаты, маҡсатҡа ирешеүсән, эшһөйәр, бөтә яҡтан да уңған кеше. Мөхәббәтле матур ғаиләлә ыласындай ике егеткә ғүмер бүләк итеп, уларға юғары уҡыу йорттарында белем алырға ярҙам итеп, туйҙар яһап, оло тормош юлына оҙаттылар. Әлеге ваҡытта балалары үҙ ғаиләләре менән йәшәйҙәр. Ҡоҙаларыбыҙҙы ҡыуандырып, ике ейәндәре үҫеп килә. Ҡоҙағыйыбыҙҙың ҡулынан килмәгән эше юҡ. Баҡсаларында төрлө емеш-еләк үҫә. Сәскәләрҙең ниндәй төрө генә юҡ. Улар яҙҙан көҙгә тиклем күҙҙең яуын алып торалар. Ә бешергән аш-һыуҙары телеңде йоторлоҡ. Ҡәҙерләребеҙ күпләп ҡош-ҡорт, мал-тыуар аҫрайҙар. Шул арала ул Мораҡ үҙәк район дауаханаһының балалар туҙырыу бүлегендә 37 йыл шәфҡәт туташы булып уңышлы эшләп килә. Ҡоҙаларыбыҙ икеһе лә шул тиклем уңғандар, күҙҙәр генә теймәһен. Артабанда шулай тормошто яратып йәшәргә. Ринат ҡоҙабыҙ менән бәхетле парлы ғүмер теләйбеҙ. Күңелең тыныс, һаулығың Урал тауҙарындай ныҡлы булһын. Балаларыңдың игелек-изгелектәрен күреп, ейән-ейәнсәрҙәреңде һөйөп, уларҙың уңыштарына һөйөнөп, беҙҙең менән бергә Эйек йылғаһындай оҙон ғүмер үтергә насип булһын. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, юлдарыңа гөлдәр һибелһен. Киләсәктең алһыу таңы һиңә тик шатлыҡтар ғына килтерһен. Иң изге теләктәр менән һине яратып, хөрмәт итеп, ҡоҙағыйҙарың Илдус һәм Зилә Ихсановтар. Хөрмәтле Фәймә Мөхтәр ҡыҙы, ҡоҙағыйҙарығыҙҙың изге теләктәре тормошҡа ашһын. Балаларығыҙҙың игелегендә, изгелегендә гөрләшеп йәшәгеҙ был яҡты донъяларҙа. Ниңә йырҙар башҡаларҙың күңеленә, моңо менән үтмәгәстә ниңә йырҙар, ниңә йылдар, ер йөҙөндә хәтерләрлек эҙ ҡалдырып китмәгәстә ниңә йылдар, ниңә ғүмер иламағас көлмәгәстә ниңә һөйөү, янмағаста көймәгәстә ниңә өмөт, һау булашып китеп ҡабат, күрешеүҙәр көтмәгәстә, ниңә ғүмер иламағас көлмәгәстә ниңә һөйөү, янмағаста көймәгәстә ниңә өмөт, һау булашып китеп ҡабат, күрешеүҙәр көтмәгәстә. Ниңә күреше, һаулы ҡорашып йөрмәгәс, хәлең нисек тип кермәгәс, ниңә күреше, ниңә эшең, менәр үрҙәрен күрмәгәс, йәшәүеңә дәрт бирмәгәс, ниңә эшең, ниңә ғүмер иламағас көлмәгәстә ниңә һөйөү, янмағаста көймәгәстә ниңә өмөт, һау булашып китеп ҡабат, күрешеүҙәр көтмәгәстә, ниңә ғүмер иламағас көлмәгәстә ниңә һөйөү, янмағаста көймәгәстә ниңә өмөт, һау булашып китеп ҡабат, күрешеүҙәр көтмәгәстә.
Кыш артынан яз килмәгәс, язлар менән наз килмәгәс, нигә кыштар, нигә дуслар? Шул кыштарды, шул язларды бергә-бергәләп күрмәгәс, нигә дуслар? Нигә гомер иламагас, көлмәгәс тә нигә һөеү, янмагас та көймәгәс тә нигә өмет? Һаубулашып китеп кабат, күрешүләр көтмәгәс тә, нигә гомер иламагас, көлмәгәс тә нигә һөеү, янмагас та көймәгәс тә нигә өмет? Һаубулашып китеп кабат, күрешүләр көтмәгәс тә, һаубулашып китеп кабат, күрешүләр көтмәгәс тә, күрешүләр көтмәгәс тә.